Kawah Mahameru meletus. Wow, keren man. Wow. Wow. Oh, suaranya langsung berhenti. Oh. Allahu Akbar. Apa ini penuh gas beracun? Sepertinya kita harus segera pulang. Pulang ya. Jangan-jangan nih asapnya membumbung terus ke angkasa. Wow. Langsung hilang asapnya. Oh, gemuruh. Asapnya hilang langsung. Warna asapnya ada yang kopi, ada yang putih. Oh. Wow. Hari ini ada lagi yang keluar. Kita lihat. Sepertinya kami membaikkan diri kami sendiri. Mengandung gas beracun nggak ya? Ragu-ragu juga. Soalnya ini sudah waktu hampir 9:09, harusnya kami sudah turun. Ini berbahaya sekali. Oh, di atas kami. Sepertinya mau mulai menyelingkupi kami, mulai mendekat. Oh, sepertinya turun ke sini. Makin mendekat, makin mendekat. Serius? Bergulung di atas kami. Pertama kalinya ke Mahameru dan wow, menyaksikan ini luar biasa sekali. Pas sekali kok videonya. Oh, keren kan? Ada yang keluar lagi. Dari sebesar tadi. Asap tadi itu diawali dengan dentuman. Cuma sayangnya kalau nggak salah dentumnya itu nggak terekam. Asapnya yang keluar yang terekam. Tapi lumayan lah. Dentumnya cukup mengagetkan, bahkan melemparkan batu-batu kerikil dari dalam kawah. Suaranya mengerikan. Di sini panas sekali. Sumpahnya panas sekali. Wow, ternyata sebelah sana tuh pantai. Wah, pantai apa itu? Laut, men. Apa?